Premium. Vakire simi asenamba enoti isano na ibere isatayemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne zatu isano na ibere isato isano. Porters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanchumulikiri bono na ukona ndonsia sobereta semarogoba yabono chinga kichini kwarigania SMS mangana majia nyaro katiari twabereto kwarigania korose mambia yale ngentambe go ikachinse chigobono shimonogoba ense yemo yabono marogoba ime ya Africa ya mochago se East Africa sadikini kumnebiro mutinyo kanu mwaka bwikiri bubere na merongebere na mangabere ka kolekana ayo asari wango chiko sansamurana na wokumanyi munabali kibaito abere bako ya sangre korochingo ngo chonsi imene siko yorogonguro gusina mangabere ka kolekana nyirabono kubwatekana nechiduka na boigo ni bande ibono byaba bikujya ngasense meria ya keroka nigo no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asiri tukuliara wana watu kachibesa kujya sabonjere bariye wono ibanda byabo bikujya asense meria ya keroka ngati yari tukuchumurekera semargoba yabono boy ngati yari toete oburito mono semargoba yabono asemeseti mangana mayam litukiriga rya ijuma egesero ijuma buna botamu moncho muligeria yetukuri ijuma aigane egesero ijuma na to kumena to sanga muna ya mange alibono abereka okolekana ense yemo yabono margoba asa yomuna nda mange gendra gotubwate goetera asemtanda yetense meria Facebook Ndizi TV News Digital na bigense meri ya YouTube na bakotena buna Ndizi TV News tabasuko bakotubwate kweterase website yetu muna botambe www.industv.net onyare konyora ya monenda mangoli tokobwatera nere gwetera somuntu bimenyeryo igakoro kwa Lydia Mose ekerekeri Petro ne mukira akone kichibi cha mundu cya gwikere asencherere enkirano ke malitanga nikiyuma tanyora mangana yo senchera yoko ya chuta. The interpretation of our position is that there are no orders that stops any process from going on. Ekina kirengeto kwa merelio gotia ni gukwayela ichobe babuno mokonyi wo mugavano be county ya Kisii ni go gyatagerwa ni go kirana cyo stariki 15 mwiki okiri tukulia Jumaina bagere baye ni go baikirana sekigambero litukulia rero. Akigongo chikoiba intige ko ni ebias intige chiro abana basoye koiba gari akyo murai na yeria mariga
ningora konya bangi na bebyaze nsemo ya daraja mbiri mbire robale niko basega sigiri kuna kurwe byasi byabo n'abanyanyimbo batawoni marwa gosenya sorenke bakubunikwa gose harati totebye. That is why you can also hear Kenyans are now asking, did we really make the right choice? Because what Kenyans wanted. Abanyagetari clinic officers niko batebiro mugiro go ikogendere kero keriya kinyagetari bene kirigetigo kigo cyako mugiro buri tukure Jumaine wiki go chanse muyobo cyano nakiyabeire gose kuno kokoboria. Na go tigana na yubono umwanchu murigereria niko kwarigana kima twemanye asa ya munanda mange asenchire yobekirano ase margoba yabonretira nkoro kwa Vincent Onyancha emesema ngana mayeto gochaka kuruase county ya Kisii kubwatekana n'abayigiriri bali magegajo wakwisiko ko mokonyo mu governor we county ya Kisii Robert Monda niko batebira bunemero bili yabene nebeke ko gendera anemondo busibo gochya kumutiania oyo choreto gochikoba omokonyo mu governor we county ya Kisii Elijah Bebo maegayo yo kabira sekerge kyokorokana wakwisiko kuruase county nabo igoikase bunge area ya senate kolengana no mwegereria kuruase county assembly niko bonoli tukorera baikirana sekegambire ko nyara kotegerera maiga yekina kyabegetu asegambiro ngari kwamirerio gotiani ko kwa Elijah Bebo kolengano mona chebina ase ekigambiro kya Kisii niko bana tebere buna ekine kigo kirategererwe na kuna chua stariki 19 muri tukule Jumaine kyegocha alibara chikumanya so bwasi ole gose Elijah Bebo na chikotiani kwa maiga yekina kobekwa ase ekigambiro kya Machako se sokwamerera ogotiani ko kwa Elijah Bebo unomo konyi bo mu governor we county ya Kisii niko chinga gechi batebere buna mbale no kwegera no gosemere buna ekigambiro ngo chikona ekine kyokolengana no kugania anemono kubwatia marali atekeire bunenchira mu yokunyira kuri bagalia bene ase Elijah Bebo gochikotiani kwa kobo mokonyo mu governor we county ya Kisii na boinyorani go oyo kabere mu governor osomo konyo mu governor we county ya Kisii Robert Monda era bwango igabe atakayikaseke gambiro na kwamereria buna senate na chetiko na chokwa ya senchire bwenete ekina kya yabo igoni go kirategero tukule Jumaine wego starike 19 naye mogo sengo tigarale ko obisi oseniga wako isiko kurwa sobo konyo mu governor we county ya Kisii engana irategero tukule Jumaine ikego chakolinda sasa mu yoko mirogoteni gukwaye nabamangana alinga igaseri tuko ya lero. Assembly defending the impeachment that we did successively against the former deputy governor Dr. Monda. Dr. Monda, through his surrogates and proxies, filed petitions in Machakos. The petitions were taken to Nairobi for directions by the principal judge, and the principal judge directed that the petition be mentioned before Justice Okwani today. So we were here to argue the various applications and to get directions on how to dispose of those matters. It has been directed that we deal with those matters on 16th in the afternoon. There are no the judge has declined to extend any interim orders. Some petitions have been withdrawn with notice of withdrawal being marked, and therefore we'll get further directions on Tuesday when this matter comes up. But the interpretation of our position is that there are no orders that stops any process from going on, be it the gazettement of the impeachment, be it the moving the Chief Justice to designate a judge to swear in the Deputy Governor-elect, so that Kisii County people can be substantively represented and be able to enjoy their sovereignty. That's all. No, we have all the confidence with this court. Na gotigara boigo imeye county ya Kisii niko mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asiri tukuliarira bwato kachibesa gochia sabo nchiria nsemo ya keroka obone ibanda bya bigo sambwa senchire yobo tutukano asensemejo aini gajitema ega yobo tukano bogendreta ko ne kigwa gatie county ya Nyamira ne county ya Kisii kubwatikana no robebe orubono kubwatirania e county yo ya Kisii na bigone county ya Nyamira maega yebindo bya ogo sambwa gatie abonchero korokana kwimurunga na kubuli bokonye kurwa sensemo ya serikali nigo mugavana bwato kachibesa gochia sabo ya asensemejo unatokumanyigwano muri Keito Dorcas Kemuma.
Aiga y'abantu batamanyiri gusamba ibintu by'abonjore bo mu cyokeroka obutuko bukire igoro na korenta sarenene asa abonjore abasiriti kinibo cyabo ase omuliro nigo mugavana we county ya Kisii Mbarati ritkorya rero abwatokirwa bakonyi bwe kibesa kishiringi kiribu kimibere ocha ase abonjore lyabo ase bono barachi kubagana unenchereye moyo kubasira nakaboikange nigo abanyabiashara bo bachurano mogoka sebare akumoyaneria buya omugavana arati yitana umpopo mora moni bwa matunda ali Kisii county era niri ngambu ya mona so mugavana itoto inyoire dolende nonye tokunya kuminyokana neseye y'abanyamira abakunya kutirana again nago kirege kogeranga umugavana itero to inyoire nando to recognize very well tuganyire nagendera gotorengera nandi guchimutwe nje kwira ndio gavana ito ngambu ya mona ngoro kurosi matara ndire bona kwira gwakero yo mito Mbarati gavana ito ya Kisii county ngambu ya mona asobwaro bandangire kurwari na kirega igage tore kangeire ngende nandi nchakere una nachagito bugima bona gachi kurinde nonya nabo nigo bagikirie gekorekyo ase baganirie engusana neyo yechimbebe yabeire kweniki waso muchokeroka kukorwa ase bagania omugavana we county ya Kisii Mbarati amono omugavana we county ya Nyamira amosi nyaribo gochamo eryo gokora omochando ywe kubuna wale county to babori mugo tigabanda abana kubara to abachorte naki inere gasto merete intu to kira to bato okora kali sto ko enda guchi mugo tiganya libona Mbarati batoro kali embande na na gesesa para batuliye baganye kurubose sawo Mbarati na nyalibo mumago to tei muturangeri onyagiye gusinya Mbarati na nyalibo batendali stage gatika tiraboto te bantu na bananchi batatevinga tuamuirebebo ntutu batukugwa turabananchi ababono igaba bakeba bono bakonya kurwana chisegi abamba bwati ko bwakonde lakini tenende no kwegenanga these two governors na uboka babwateli chibu lyaitu na ndengana kitoko kole biashara byaitu nigo boigo baganirio botereru amono murembe egati yabamenyi amona abonchereria ase chireyo yakeroka bantu banyamira basike Kisii county na ande bate batebe nakibatagiti ngora lakini toyo toka ndarua abasigari kitiagazi hata Kisii county kona maskari ichapokuwa yani babwateli chiko yani okwiburu nese emine gedokia man igobona abanyamira nchengo sabanga banyare gosike county ya Kisii batotige ntuna abanyabiasara ntweto chitaso kweriye libuka mangana mange nechisegi cyabo batwarekerete bakabago tusambera bintu bito ntundo go chigotororete naenda mangana ayo ai abumboza kendo tokurwa no morembe n'abantu toywana twensi ari keroke tokurigichinyi turigie chigase tugwakana nyumba asebo iko baganirie richiko kubwatigwa eryo kweneki obwene bwechimbebe asensemeyo yakeroka mbebe era kolente rui mapata mweki tis tioria ro basigari bagenda batene umugondo koreki onyoroshu mutigere Mbarati ribaga abantu banyamira county onye mubwate shida ngikakazi kuti chajete ngikakere ati step chiko genda step by step na kikeko tukuganya mugo shinywa iga takurwanise y'abananchi abano meno nisuna nanchi iriyo meno akakikore omeno nane takirasi Dorcas Kemuma, Ndizi TV. Mbiemono omulikeito Dorcas Kemuma sorobocho rwa sencheri yoboikirano gotigana yobono mwancho muligereria omo seneta we county Nyamira kongo mogeni ni garokane ko mocho mugavana we county ya Nyamira amusnya ribo anwa soko tabeko bwasio regoro yobo korre na magendra se county ya Nyamira aniga gocha matoka makema ya county ya Nyamira korokana ko be kwa si county yobo kumi bwa rokane komenta kamono ase keronge kyaigoro no na boni gate rubuna erebi yo mugavana kunyana ko be kaso bwasio rali abereka wikirano gocha sa menyi bensemejo okona kurwa se kenyero Kiarisa ke kutoka se wodi ye Gesima imeye county ya Nyamira niko no Kongo mugeni ate birobuna ama ene ni gebintu bingo bya rokande gotikana maiga okobora kwa mulega sinyagetari ngati ebinta menyi benseme yo bagendrete ko murungania engane ya iruko boko na okongo kunyara kogania omo governor kane kibuna ngo kerania ramagendro ase county ya Nyamira inkoboli omo governor otebanga nkungaine rerinde mali ona ali chekitari mwire neli buyaigwe ambana alichi kitali wewe Nyaribo wewe bure sana wewe bure kabisa
Motayo nganyari go bure kabisa. Naye kwa galiro mwana wa Justin asirega. Wewe bure sana wewe. Onye ndi yato wekera ta malio ko nyi kitali onanga mwana oyo tasirete. Lakini egasi ayere chibesa kingo toma ko Nairobi bakobati bayire bose bakoire. Onyoyo mwale ko ligerie ngaseti abuna ondo bwate ngaseti na mosome ngaseti yoka. Eli getera ronga siringi 206 million 206 million. Gochibire ko account ya. Mutare ko sabera abana baba minto abana bakoro kwa ba MCA. Totare ko beka magoro inse ali bakwe. Mutare ko beka magoro nse e file yeso kene nje ndate ndio mumuro yese ne tiari gaki. Ni motere ni bana beka monda gali ali na nje ndamubuli amaswali. Dibakanya libo minto nera ko tere na kule ko jamira. Uno boyo mboyo orangelie statement nga bono tigandere okongo mugeni ko iraro bogabana kwani bogabana no buaye Wada inu mwacha kachora 2027 ngai moko motoma kochi 2027 ngai moko motoma kochi Nali upende usipende 2027 abaki chikura na bwabo ese gitwa bwaterere county ne kanyete ko sentonyore no bupara buna chimbere chia twetega bantu twaitira kini gashiteringia na gotigana yubono moncho muligereria ni gobona bari mibecha babori kwane kibuna nkoiro bari boikerano sengo ero bari boikerano asoboso obochori bwa director becha bura cyo kolekana bwango iga sensengima kolengana na James Ombasa ni gobona nyare ko bori bari miboigo kwane kibuna ngotora barecha yaba senchire bwenete ebo konye bekero boyo liko nyara go kini liga saria bona boigo konyara go kini ya chibesa ne mono ekerwe ka sensemelia ya Mombasa James Ombasa boigo ni gamentre ko tebona kadanga kene kru asorongoro usino kwane kibuna ekemerige chenko nyara kerego kini wona liga saria yako nyara ko baigoro nane mono chinga chiri bakonyore bonus ne boko baboria abali mikoba maiso asaba director barachi ko chora sobo chorio bone bole bosio Kenya ngima igoro yobo korri kurwa sensemelia ya KTDN umurikito mirudde mumanyi no roboti rwa senchira yoime Echae negati yebimeli biribirete emeli imeyeli robalia gusi asokolenta enibo asokogendera lya kera lituku Omo director James Ombasa kurwa ase factory ya Ogembo nigo airali bagalia benne na gukwanira igoro yobocholi bora chego kolekana bwango iga asoboteneli bwekemeli ekyo asekera ezone asagikire chinguma buna aba director nigo babwa ekina konyekere asekegambero na goteba nigo batiga ekine ekyo maga yogo chika kurwa ase serikali asebo igo akanire chibesa bagusababuna aba wakili babo gwakanwa tekonyalekane kiagera nigo chire echabalemi obocholi bwa ngocha bole na bura cyangwa umutinyusta na bali barengo ororo ba director bakuru babegete binaime talingane ebine byagamba bakabwekina ya igo ba withdraw korwa kotini ekere serikali ya bataiba withdraw korwa kotini baka withdraw willingly aba director we bagatanga chibesa cyo mulemi cyakane lawyers bali kugambe bine byo besa ya mulemi te gwakana muna babegete bina kotini waliweka kwa hali yao inchira usaba bali bono mune ubwo buchaguzi bwo cyagutangazwa bali aba director bakuru n'abaya togo sohageti tigaturi chikura no mulembe ekiara into n'abalemi n'abantu abamotole nto base gochaga kuramana ayanda bandi bakolenta magana y'obulimo tekonyalekana nigo boigo asabire abalemi gocha kolenta echayabo ase chi factory cyabo na gotiga ko yeira ase soko huru ase nonya nabo atebire liuko ndi arwegwa aso gochika chi factory chiria chikoira echaya abalemi ba KTDA gocha kobwatwa onyemba bwati balemi babo beligetie about hawking abantu bali from Mara they come from Mara factories, Mogeni factories, and Evergreen factories ya Kericho. Abalemi bali bakoire cha Mara gose ti factory chikuru siko chitali KTDA bakani wa matuka mange kiara mbasi megede cha iyo. Abalemi bali registered to them balenge KTDA bako endororo. That's okay because it's a free economy. But tigaba banyora abalemi babo TBK, a regulator, recently issued a letter about hawking
yatebiri the government, that is internal security, agriculture, Minister of Agriculture, Baba Trail, which is county commissioners, and the police. Baba Trail, bakonyoranga ambabu ati the registered farmers, bakurusi ese farmers ba KTDA, they have to face the music. Ase chinga kiecho nigo asabire abalimi gocha kubekera echai yabo obwoyo kobono erenga kiyembura na gotiga kubotumika ase ebimelie byao enga kyabalimi abo bagendete konyora amoyo kurwa ase chi factory chabo. Echai ya quality ting kolentere ligoli recently ntwanyora ekare kushonyo koru Mombasa echai gere igoro. Kona usaba abalimi ba mintu mwanyoliro obwoyo bo bole specifically go bole made igoboro osiri ase ekemeligie chai na kigekogera the KTDA the technical team ekoenda Russia Ukraine yachi go verify nga mboyo kiboro buyese chai embura muna yacha kire gotuga gosegendrete gotua yongo saba balemi bali baeru obwoyo tigabatumie obwoyo bo kobekere chai elinde soboke Golipotelia egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Mumanyi. Biamono umurikito Mildred Mumanyi asoroboti rwasenchere yobo ikirano gotigana yobono moncho murgeriam okongusana nani gobono korokane kubwa tansase chiri daraja 2 meye county ya Kisii anemono kurwa sabonchere bwikirano yoboncheri bwa bwe byasi asensemejo aho bakoneria isiko yechiro yo daraja 2 yemaga yogotemekana una boncheri ondo Wednesday yotakere koneria oboncheri bwa sokirano boncheri bwa yem isiko yechiro ibageri kunyara koro boncheri yobu imeye chiri daraja 2 konengana boncheri yabuni go batebirubuna akira wakoro boncheri bwabo imeye chiro yogwabera komukonyara gwikirania oboncheri bwa basenchere bwenete mwana boni gabanya nyimbo baigeta sensemene kunyara kubure byasi byabo egento kire baro kunyara kubara sare no ikaraboni gabataranyara kwirenirwe byasi ebyo yegojinga kechibaga ni umugavana we county ya Kisii Simbarati kunyara gosana nagati kunyara kubatori banyara kwirenirwe byasi byabo nabiga serikali kubekira umurubilisene asabara ikirani oboncheri bakubatakana bunali bagani gerike ase chiro yo ya daraja 2 umurikito Judith Kerubo no roboti rwa senchera yowime Okongusana no konene nigo kogendete kwenekiwa ase chiro ya daraja 2 maiga yabo ni bebyasi bari bakoneria isiko na bari bakoneria ase echiro ime ayago cha ekera buri tukorigoro abanyanyimbo nabo igabo bisaba kanjo baba ureta bonye baisike bizigo ase basabire abarai bari babatenenerete gwesokya erio kubakwanera. Unajua kuna kitu imetokea daraja 2 tango jana, na kama sisi viongozi pengine wa daraja 2 vingine hatujui na vingine tunafanya nini tunafahamu. Sasa kama saa hii shua siku ubaya, bangi inauzwa daraja 2 hapa. Yes. Pombe inauzwa daraja 2 hapa. Yeah. Viazi ni chakula, nyanya ni chakula. Yeah. Vitunguu ni chakula. Sasa imebidi mpaka maaskari wanaletwa kutoka sijui ni station gani, wanawekwa hapa wanaanza kufurusha wamama kama waizi. Hiyo itakikani. Hiyo kila sekta iko na kiongozi wake. Wacha ma sectors leaders waende wakae chini waongee na watu wao. Nonye nigo niga bonchereria abu balero kubarasara boigana goteba gwetero bwoni bwebyasi no bakorusia engeria yabo. Wana buneri ture tkonyentora na tono ene siringi bikabe kwe pick up ichire bikagenda wana njera yoko bibwati ga kitwasi nyuna kitoko bwati mesige iye ito erinda tonyira ni tonto na nabanyene besa yabo inkioroje toko ni tocha kwa abanyene chibesa kumora kichinyomba chiyoka ngo sieke rutore etomenyete chirandi erandi oroche ngwaka ne nyomba chiribubere chinga inkorusi ntanyara ti musigo yo boyo ngoni nyirinde ngaka ne nyomba mutinyu norocho eri gaingo chakorusi ngakane taresara sinie sukuru ya igoiru gaingo rusi ebesa moko nyoro mwana obeire chokora mongeko moita nani numaka tere shida. Ng'ombe inakula kulingana na urefu wa kamba wake. Hii miaka yote kuna wenye walikuwa wanatandika hapa ndani na kuna wenye wanatandika nje. At the same time hawa wa nje wanatoa ushuru. Kama wa ndani wanatoa 100, nje wanatoa 100. Sasa sijui mbona wamama wanafurushwa. Gokwana no munyakerogo gwechire Yushem Onyego nigateba konyora chinga kichinkongu kobange chire yo na gosaba barai bechiro na serikali gochamo iri gokwanera engane yo. Jomino machama nibo chinga kichinkongu sana
choko bange chiro sababu chiro yagachire especially sector endagera ya vera matuka mange toko bangana sengenjo chiro to about 46 sectors ne building ye chiro agaje tu abantu bechendagera basoime ya vera abandi bari bakonerime n'abandi bari bakonerisko abantu babere bakoreta maramisi asobisiane yogotebanga bari barisiko tigabayicheme baboniamo sababu abarime tibarikoni sababu bari babangete ibintu isiko abakoni mono kubwa barema ngosaba abanyabiasara nebiongozi ne serikali tubwateranamo tokorege ndio benchmarking bono niga bonchoreria abo baruro gosaba kwabo gochase serikali ya kaunti ya Kisii anene Musike Simbarati wesona ni anakoligereria enganeyo. Lakini polisi mama hata anaweza kuwa alishika ujauzito usiku ameona askari itatoka juu ya sisi tunaomba Mheshimiwa Simbarati tokonye na inde hii kitu fuatilia vizuri sana. Tali abe county omugambi kwani ebya stokoni nendagera gakitali changa toko tali nyasore tokoni akigongo chikoiba intige koni ebyas intige chiro abana bane basoye koiba gaki akyomurai na yeria maliga akitororera mabero murai tororera mabera. Ingo ripoti ya Seni Kiandizi TV, Editorial Njuli Kerubo. Mbiyamono hasorobotiru asentiro wekiro muri ketujuri ke rubo hasorobotiru igoro yaba umchurirya kurensemeri ya daraja 2 na gotiga na jubono NKM kuru ase kinyoroke manyakanete buna nyamiyoboke kutoka ase ward ya Kyogoro me county ya Kisii ono bali no muichano mone kubwatekana bono yo mubwe nkejo musubati Beatrice Mora ujubono bwate myakemero aberga kuburase keyecho ikibiro ikaboni gataramanyikana sari enkeyi ni gandrete kumurigia na ndetera manyikana boikirano maiga yokorokana acho ikibiro chi aitire ochi sensemo ya daraja 2 aseboni gatamanyiria sari ni gatubakana buna omusubati yo Beatrice Morabo myake yo merangena na bwato muchando bwopongo na boigo kuburi kwa rubuna onde bwensi ora morora hale kinangwa koroko tugo chase sendikyo nyimbo kera angena sare eri enkenya re konyoro yo mobo oyibono taratoka oikabono buna tokumanyigwa no mulikizo Josephat Amisi ngai omusibati Beatrice Mora bosire are neri bolyo litaranyara ko bali konyora lichibu maigegeta Seni Kiandizi TV utarira enga yabiye gutuka sekenyoro Kenya miobo mwabote division ya Kyogoro na konyora musibati omwabo Beatrice Saranyangarisa nabo igoma mwabo Agnes Bosire baumatete asikiri bagoteba niganyara tokoba kurwa enka ya boli tukulia Jumatate weekend tokoba igoita wikera bono igataranyara koba gakorokana na inde enyaruka ya mwana oyo no sirete agaruko Beatrice Mora oyo Bosire nyaruka ya ne yeso gatali tukulia Jumatate ekagenda gochenjera ya taracha narore kane tororo abantu bamumanyete mbamoroje lakini omwari tachete koirana Kulengana ni amate ya Beatrice Mora nigo banyarete ko baba gwaka oroboti asegeta Seni kebanya nyimbo ya Kyogoro asego ikera boni gondeta yonyare ko baga gwesokia ngonyare ko baga komorora ingana yenyare ko bage ko ba oboba ne chitangutangu asebo igo bana kirie nigo obongo bwaye Beatrice botaikirane tibuya kurende nigo arenge kagosoka onyara ko baga kwirana chingaki cha mogoroba igo twagendete Kyogoro tukabeke omwana na ntoira opi kor police miaka bwate 40 cyanga abegete sikatie emwamu nege subaye eke mwamu lakini nkebekire litonta bosiga bongo bwaye mboli buya igo nabako imoko endo taro genda lakini otara na anduire na maragoba wana mutu aitoli buya igo nabainge buna musio bali moiga na gogeta maina birai amutu ando konyora agingire to mutu Jordan insepi Engana na Agnes Bosire oyore ngina Beatrice Mora nigo boiganyare ko bagakoherera tali ntunda ntanga ne Beatrice Mora korwa asenga yabo kurende entunda yo mwario niganyare ko bagakweranirwa amona bairi baye chinga kenyare ko bagakorokana ase omochie okeroka na so gatari makaoroka gujie akaganda gochenjera ya keumbo lakini asakoro kwa keroka
lakini asengecha abana baiseke baitogamba mumanyete abaiseke abo bakagera bakatotebia akaoroka asakorukwa etangi muiseke narororo yoitoga akamorora akamwebereria akamutanga akagenda akarusi gwororo bono kurwerio tanya gosoka nande ngenje yasogete yamateyo ya Beatrice Morani go babwato gosemeria bunande onsi aso mwanchuo bare nigware ase amagokamaya ase babuli boiga basamaria baranyara ko bakomomera bake orboti go chiase gitaseni kende kibanya nyimbo kere ange na barabo bono intwe togosaba onde bwensi omurocha asale kogani goite tutaitenganya samo konye oyo omurocha nda asale abago gwake report ya ndonsi none na polisi irange na asale egere tonyore report yi tomuoi kuna kogogani goito mabera naro yarokuru omwana yaru asenge bwensi eto sinyire lakini gotogosaba onde bwensi oyo ramorora asale aira negocha abo tokoira neringambi yamano yamate ya Beatrice Morani go bagenete ko bakobekomokia oitanana ase chinga chia bairi nabogo chinya gitari ase bale no gosemeria ngachinga ki echimo banyara ko bakomerana amono mwanchu abo kuripatiri gataseni Kiandize TV kurwa ase Kanyoro Kenya miobo igigotoka mewodi ya Kiogoro constituency nyali bali chache county ya Kisii Literane Josephat amese na gutigana nyumoncho muligire bono ni gabantu bali no bali makuru ase county ya Nyamira hasa iri tukuye gatatu na bego tukuye muherio bari bagotwara umusangarekano basobokanye yomo imeye county ya Kisii sabakwane uyo wetirichiko iringete bono abantu bali no bali makuru kura sense mini go banyara mahigirio ejerichike irira chiko bakonya buna baro bali no bali mahuna tokumanywa senchira yoyo waitiri irichiko riri ikorenda abantu batogorema ao eje tumakoriyo ereta alero twarenge na baria batenete chi organization ao chia abantu bantu batogorema ibo twaberera con misonde nesimbe yo ya era rero egere abantu bantu bamenya konyora kote koskoro kiwa igoro yeri chikeri kiriganire ande ase county yetu ya Nyamira bono irango chakuba tukorosie board ya abantu County Disability Act. In Nyamira now we have County Disability Act in place, and now we were just taking them through various content so that they familiarize themselves with, awaiting the formation of the County Disability Board and eventually the CEO. Governor of Nyamira County naba alire no mogoko manene kiagera body ekiagera richikiria abantu bantu abarema yanyarite ko bari goetigwa naende nero tebetenga yaya ase manifesto yaye pila namba ibere gatebetenga abantu bospi banyariko bakobekwamo yani asumu rw'ibuswa kujumuisha wose asumu rw'Kenyamurero inclusivity ngo inclusivity nga onde tai otigumagera Onchumurigire bono goikirabu nganchere ngendo mutumoko mokekera bono lituko ne ya Ijuma una botambe egesero Ijuma ekero kurense mende studio captain number 0 Steven yarikandi boikiranu iriko nyarago toletera amangana arengete chi go sorito skongoranda sekegeta dibosyo litogandra go sangamu na ya SMS ya mangana mayeli tukeli Ijuma egesero Ijuma semende chi go sorry captain number 0 Steven. Miamono manchomore kana tegengere taseni Kiandize TV kwenda sevono kwariga ni vena sensemo yechigo sorry buna butambe litanende mo Steven captain 001
tocha kamangana maye chigosori korwa se ligi ya National Super League abasekimane kemo kyagosora tuguri tukure gora segeti ya Cardinal Otunga Mosocho na sekemene kuri timu ya Gusii FC yare konyegania timu ya Mombasa Stars na segosori eyu nigenseme tagania chete makariyo gutabekana korenda sense mo ya kabere nige timu ya Mombasa Stars yende ko bayekonyonsie goli gwetari bagaria twete gweterense mo ya kona chitaike 52 na isano na ibere kunyara koirire timu ya Gusii FC kwenda gutere timu ya gatatu korunse ase ligi ya National Super League na konya Mombasa Stars guskabosio wiki namba ya 5 na 3 ase ligi ya National Super League. Kwa majina naitwa Hussein Mohamed aka Madaga, na imekuwa hard for to won kwa sababu kwanza kiwanja si kizuri, so imebidi tu adapt na play yetu kidogo tuibadilishe at least, lakini by the end of the day tumepata ushindi. Ilikuwa tu attack, lakini kiwanja imetu limit sana kwa sababu it's too bound, inadunda sana mpira na iko level, so ile mpira si ucheze imekuwa ngumu, so imebidi tukae nyuma kwa sababu wao wanacheza long balls tu. Hata ukiona tangu mwanzo wao ni long balls, so ilikuwa lazima to sit back kidogo, so goalkeeper wao ndo alikuwa anachukua ball nyingi. It's a plan tu tumeipangia hapa kwa kiwanja. Hapo sasa tumeruka nafikiri namba 7-8. Haijakuwa mbaya second leg, in fact vijana hawa wetu wadogo kidogo wameweza kushikana na kuelewa nini tunafaa tufanye na wanapigania wins. So unaona kama leo wamepigana mpaka dakika ya mwisho. So Kansemo ya timu ya Gusii FC gekora omorke omanene Joseph Ongoro nigaine kiribuna segosore nige timu ya Gusii FC asiretia mabaga mange kwirira barabugosire kemina nekyo kiabeire egosori ya kane erobekaine ase timu ya Gusii FC konyara kobake gusire ingento kya babaikire nsemo ya nsesana se ligi ya National Super League asarurira buna segosori chirebosio nare kobaka gonchoreri na kanera chinchera chobobui. My name is Joseph Ongoro, head coach Gusii Football Club. It's a good show, despite the result doesn't reflect the kind of team that we have, the efforts that we put. In fact, this is the 4th loss in a row, losing narrowly 1-0 to Kisumu All Stars away, losing at home 1-0 to Elite. We lost away 3-0 to Viga Bullets. At times, it's sheer luck. That's why Jose Mourinho says the better side lost. You see, I can equally echo his sentiments and say that the better side lost. We have a couple of matches, about 12 to go, but the reality is, I'm a pragmatist. The reality is the matches are reducing, the number of matches are reducing, and it's a big concern. But given the kind of environment that we are in, so many teams are struggling with logistics, with finances, but I believe we have to push it to the end. As a tactician, I think I won't be a coward. And despite having a very rich coaching CV, I'll still stand with this team and give every effort. We can never down our tools. So I think it would be prudent to keep on pushing, believe in God, and push more. Chinga checho nigo Joseph Ongoro morike manebwe timu ya Gusii FC na rekoba kubabolia batoteribe timu ya Gusii banyara kwa bakonyetama mamono chikichinko ngwase timu ibate mechande mengi engane rengete enibo yoko bakwanya bikirani chigosori chiabo asatebere buna ensemo yobo gosoria na kibuna babe kiromokia kwena kibuna Gusii FC telikuya na insekorwa se ligi ya National Super League gucha se ligi ya FKF Division 1 satebere se chigosori chiatigaire mbarwanere championship korabuna Gusii FC atigaire se ligi. My name is Joseph Ongoro, head coach Gusii Football Club. It's a good show, despite the result doesn't reflect the kind of team that we have, the efforts that we put. In fact, this is the 4th loss in a row, losing narrowly 1-0 to Kisumu All Stars away,
losing at home 1-0 to Elite. We lost away 3-0 to Viga Bullets. At times, it's sheer luck. That's why Jose Mourinho says the better side lost. You see, I can equally echo his sentiments and say that the better side lost. We have a couple of matches, about 12 to go, but the reality is, you know, I'm a pragmatist. The reality is the matches are reducing, the number of matches are reducing, and it's a big concern. But given the kind of environment that we are in, so many teams are struggling with logistics, with finances, but I believe we have to push it to the end. As a tactician, I think I won't be a coward. And despite having a very rich coaching CV, I'll still stand with this team and give every effort. We can never down our tools. So I think it would be prudent to keep on pushing, believe in God, and push more. Manegete ligi ya National Super League Manchomori ni gochigosori chechi secondary chigendreta sensemo ya Machakos sasa wikiraboni gachigosori chinyinge chaikira kirengo gietandiri chinsemo chechi semi final kuri nikorogase arogongo rwa CS chosori chimepira twagwate timu ya Muyoka timu ya Kisi School na se timu ya rengase nsemo ya Pool AS parikosori hamo nechi school chindegati yabo timu ya All Saints Embu, school ya Butula School, amone school ya St. Patrick's 10 nego timu ya Kisi School, ante kwa bake kwa kwisukuru asense mu Chirombe, ase yakorete timu ya gatatu magayo kwenda makarine timu ya Butula, ase kwenda makari yogo tabekana ase gosori ya rugby 15s, ekamena no kiabogia kabere gosori amone timu ya All Saints Embu, ase All Saints enyoreto buibwa chi point 5 nemo ase isato na ase yo mwelio nego timu ya Kisi School. Yani ikorete timu ya St. Patrick's 10 abana konkorwa nsemo ya Rift Valley asichi point 12 ase bosa igentukerete timu ya Kisi School wakwisiko na utagenda sesemo ya semi final ase chigosori ya chuchara best final chira gosoribu ngati timu ya All Saints Embu amone nsemo ya Butula School samarangete chigosori mancho murigeri abuna wikero mwelio bwa nsemo ya Egesero chigosori imeandi TV tukoria Ijuma sebona kwa nsemo ya Studio Vincent Onyancha atena realita rekoraga chinsi sato kurwa sensemo ya mangana mayia. Ndiye muno captain number 00 ndemo Steven Kurwa sensemende studio mwanchu murigere kubatikana nebiro wekira buno ngo yakiro musumali mangana majya centre jo wekira ntomira nande chikora gaisa tona manga tura kwana okumanya bunaga ndete okolekana ane buna bali kibito bagandrete ko ya sangere wali togwate na borobo mbyamano Kurwa sensemende studio nabega bali kibito nayo murigere ya sawa chara ko ya tengera Kurwa Ndizi TV twara obolgeri obya litera ninche nkoro Vincent Onyancha.